What's up mga kapulpol? It's your boy, Boy Pulpol. Angon yan, hinahanap ko si mama na misplace ko kaya. Nagluwas lang kaya ako dalita, nagbakal ako ng mineral water na tubig. Hoy, ate nailing mo po si mama. Anong pangaran ni ina mo, sir? Lilibit tamulmol, sadit lang po siyang babae sa kamataba-taba sa kapuan buhok niya. Anong kulay? Gold. Gara itong pan-display. Iyo. Gara siya tong nailing ko sa bago, naglalakaw-lakaw, may kaibanan na Indiano. Ay, garo maganyan cellphone mo Ay, di ay. ka parehiro dyan. 3% na sa nangani. Madididbat na ako. Hihilungon ko man lang kun magayon ang camera, saka kun mayong lagpag mag-Mobile Legends, maimuton man niyo si Tamulmol. Sure, aram mo kung gurano subakal ko kain eh. 1.5 sa naman yan. Sure. Buray aram niya. Dakulon aram, dahil kita di maaser. Ay mahapot ko. Araw ka ng oras, dapat, anong oras na duman sa lugar ng dungon yan? Sa palpal manahapot mo man. Buray tama. Bagay sa imong apelyido mo. Mabuhayan mga tamulmol. So, wipe na lang yan cellphone mo pag mabidyo ka, saka pag ma-selfie. Yung gayo, aber magtindog ka ta pipicturan. Buray na niya. Buray talaga, nalubat pa ko. Barandoy. So bagong alas 2, mga 5%, dapat ngunyan mga 1% na lang tama ako. Iyo, may tama ka. Master ko kay talaga ang calculus, basic algebra, geografiya, kasaysayan at agrikultura. Malala. Adi ma'am. Ano ta matalinon ka, sir? Isay na animal ang nasublian mo kan utok mo. Buray may gusto ni magadal. Literal ako nagsusunog ng kilay 24 oras. Duman sa Sagrada Pamilya. Basta duman. Sa induman, Basta. Muklat sana talaga ako 24 oras. prisaman, O sige, sunod naman hapot. sisay ang source mo. Puta, na mo, mapapalokso mo kukan mga hapot mo. Wais ni no, miyembro ini kan sindikato, mautak ini. Dahil mo ko masasaruan. Iiba mo man daw ko sa video. Oh, hi ma'am. O shoutout pala sa mga source ko, si Rodib, si Edgar, saka si John Wayne Liberde Flor, saka ini sarong nagdadala na ini ang pinaka-source talaga.